NRC की Matangda Chathariba General Strike Mapung Fana Sougatli Nrc Toubana illegal immigrants KHANDOKTUNA MANIPUR YELHOUMEE PHURUP AMASUNG MASIGI DEMOGRAPHY bu KANGADOURIBANI MASINA LAMDAM INGNA CHIKNA TANGDU LEITANA LEINABA AMADI security NINGTHIBA OINABA PAMBEINI Lisingani kulhumdogi megi tarik akum deke CHATHARAKLIBA IRANG ASIBU illegal immigrantSing asi MARAM-MARAM da HALHANKHRABA matamda Soitana Pakigani NRC na masigi permanent solution ni Manipur state kidamaktadi NRC haibasi political nate masina makoigi lam apunbagi saktam amadi tunglam chata lakadoriba pumnamak ngaktuna thamgadoribani aikogi citizen sing masak khangdoktriba makaidi aikoina ingna chikna tangdu leitana panba haibasi madi oithokloidabani maramaduna kumjali sing machama pandiangkai mathoida yumpham oiraga NRC pangthokpagi tangai fadaba adu hauzik ki matang matam chana paliba lengak na khangna pangthokpiu leibak miyam hupna lengak ki mathakta irang torokpa ngai bigano irem lemna tawphum thokpo sing matang matam chana tawbi ho Indian khuding makna hauzik Manipur da chokchiliba phibam asi India pumna makini haiba khanggadabani foreigners sing na tawningbata tawba yaraba maram oiraga Manipur da phibam asida taribani hayengdi India pumbagi wathok lanthok tarak oirakadoribani loinana LAMDAM masigi asingba mihut oidiba MLA singna masi khangna tin yotharaga leibaki yaifana census tawdringaida NRC tawgadabani NRC na asenga voter amadi mirep ngaktana mikhal pangthoklaga mihut khanduna LAMDAM amabu tangdu leitana ngak senduna panbagi maramni hauzik Manipur da democracy bu khongaung na bagi thogdok wathok chawng thokli besi NRC chumna pangthoklabadi phagani khali asengba leibak macha sing Ningthina KHANDOKTUNA India ki mitop sing sitnana KHANDOKHRABADI national identity ningthina ngaktuna leiba chokhatpa khumang choksin belaiba ama oigani NRC chumna pangthokpa haibasi mitop khandokpa khakina te masina union Indian khudingma ki right chu ngakpa ngamgadoribini leibak amana masagi citizen masak khangjabadi makoi bu ngakpi senbiba haibasi oithokloi asengba NRC list ama leitrabadi leibak irang leiba hongna sani list asri leirakadi mayek sengna leibak ki security welfare amadi future leigani maduna NRC asi tangai fadabani maram asina lengak na hauzik chathariba campaign for just and fair delimitation JFT na Manipur NRC update hana tawdana census tawba yaroi haina changsiliba khongjang asida Salaikan balup amadi Manipur laidiba salaikan balup ki singluk khudingmakna saugatnaba wadep laure loinana NRC tawnaba changsilakliba khongjang singda chapchana saugatkani haina phongdorakli